Praise the Lord. Lagilagi na Turaga ena yakavi vinaka nikua. Kila ni da sa yacova tale mai qo e dua na aua me da na mai vakayacora kina na noda porokaramu ni veitarotarogi ena vanua ni veiqaravi e Lautoka, ena Revival Fellowship e Velovelo. Sa vinaka, se bera ni da na tekivutaki ena noda aua ni veitarotarogi ena bogi vinaka nikua, eda na liu taumada ena dua na masu, na qai sureta tale tiko na noda italatala me na cabora tiko e dua na masu vei keda ena bogi vinaka nikua. Hallelujah, wonderful Savior. Thank you, wonderful Jesus. Hallelujah. Jiova na Tama ni yaloi keimami, keimami tacake tale vei kemuni ena yakavi ni siga edaidai. Sa tekivu me tutuvi tiko e vuravura ena butobuto, ia keimami vakavinavinaka kina na kuvu ni soso ko ni buli keimami, me keimami dabe tale ena aua vinaka oqo, me keimami na veitalanoataka na veika me baleta tiko ga, Turaga, na nomuni matanitu kei na nomuni veikacivi vei keimami ena dela ni vuravura oqo. Vinaka vakalevu na nomuni veivakarautaki. Ia aua tale oqo, Turaga, na veika kece ena kaburaki ena mona livaliva oqo, Turaga, ena vanua ena yaco kina, Turaga, me na rawa ni na tara na bula o ira vakadudua era na vakarorogo kina, Turaga. Me na rawa ni na yaco me na veisau, Turaga, na nodra draki ni rai, me na yaco me ra na kila na ka me baleta na veika ko ni vosa kina vei keimami kei na nomuni veikacivi vei keimami. Rokovi tiko ga na yacamuni, keimami qai cuva na masu sega na tani, keimami masuta. Jisu na vu ni bula e dina e duadua ga. Emeni. Ia sa vinaka, sa veikidavaki tiko yani vei kemuni kece na dau vakamuria tiko mai na ituvatuva se na porokaramu ni veitarotarogi. Taumada me na vagolei tiko mada na veikidavaki vua na noda vulagi dokai tiko na bogi vinaka nikua, se na noda italatala. Na qai vakamacalataki koya, na qai soli na gauna me na vakamacalataki koya. Vei kemuni na dau vakamuria tiko mai na porokaramu vinaka oqo, sa veikidavaki tiko yani vei kemuni ena yaca ni noda Gone Turaga o Jisu Karisito, ena veivanua laki eso ni sema tiko mai kina ena tiki ni aua vinaka oqo. Ia sa vinaka, eda sa na goleva sara yani na noda ituvatuva se na noda porokaramu ni veitarotarogi ena bogi vinaka nikua. Ni raica toka mai qori, dabe toka na turaga na italatala. Na daumaka me na vakamacalataki koya mada se bera ni na tomani tiko yani na noda porokaramu ena bogi vinaka nikua. Ia sa vinaka, taumada au taura na gauna vinaka oqo meu vakavinavinaka kina ena vuku ni wase ni gauna soli tiko kina vei au meu rawa niu na vakamacalataki au. Ni sa bera tiko ni tou toso yani ena ituvatuva se na ulutaga tou na veitalanoa kina. Au cavutu ga na koro se na yanuyanu o Vanuavatu, kila ni Vanuavatu e dua ga na kena koro. Au vasu tiko ena yanuyanu o Totoya mai Lau. Au sa veiqaravi sara tiko oqo ena tabana, ena Revival Fellowship, ena nodatou tabana oqo e Ba, se na Domo ni Veivakabulai Tale. Ia. Ia sa vinaka, da rogoca tiko na vakamacala mai vua na talai ni Kalou, Pastor Misa. Io qase, eda sa na goleva sara yani na vuku ni veitarotarogi ena bogi vinaka nikua. Emeni. Emeni. Na matai ni taro ni vakarautaki tiko yani na bogi vinaka nikua me vei keitou na veiqaravi. Na cava na matanitu ni Kalou? Ia, sa vinaka qase, kila ni qo e ulutaga e dau lako na kena veitalanoa. Levu na kena vakanananu, ia na ulutaga qo e rawa ni wasei mai vei dua tale. Ia, edaru na veitalanoa tiko nikua qase na ka e tukuna na iVolatabu. Baleta o koya oqo, ko e tukuna tiko na karua ni Timoci na kena wase 3 na tikina 16. Na iVolatabu ga o koya e vakavuna na Kalou. Koya oqo e yaga tiko me ivakavuvuli, e vunauca na ca. Ia kina na veivakadodonutaki, mo oqo tale ga me na caka kina na ivakatavuvuli ena ka e dodonu. E ulutaga vinaka toka me daru na veiwaseitaka ena yakavi ni siga nikua, ena kena vakasaqarai na matanitu ni Kalou. Kila oqo e vosa tiko kina o Jisu na ulutaga oqo ena Maciu na kena wase 6 na tikina e 33. Na vakasaqarai ni matanitu ni Kalou ena dua toka na ulutaga ena rawa ni da na yadra siga yadra bogitaka. Ia, na kena gaunisala ena dua tiko ga. Nikua na tamata era vaqara, keda na vaqara na matanitu ni Kalou. So era vaqara na yaca ni lotu. So e vaqara na yaca i talatala. e so era na vaqara, se na lawa beka ni lotu. E? Ia, o ira kece ya ena lesu ga ki na ka e tukuna na iVola Tabu, ni o koya oqo ena vakasaqarai e liu na matanitu ni Kalou. O ratou na tolu au cavuta tiko ya oqo eratou cakava na tamata. E dua o koya e vosa tiko kina na Kalou, koya me vakasaqarai mada ga na nona matanitu. Ia, ia, eratou na tekivu tiko mada kina na vuku ni ulutaga, daru na veitalanoa tiko kina ya, qase. Emeni. Na qase. Karua ni taro, na duidui cava beka e tiko ena lotu kei na matanitu ni Kalou? Ia. Na lotu. Kevaka daru na raica na lotu, e? Vakayago, kevaka da na raica tiko, kevaka nikua sa da raica tu na mona livaliva. E? Kevaka e dua e vakacacana na isoqosoqo lotu ya, ena ca vei koya. E? Baleta ni nona lewe ni lotu se nona italatala. E? Ia. Kevaka e dua e dusia na yaca italatala, ena ca tale ga vei koya na nona lewe ni lotu. Oqo na kedrau duidui tiko oqo. Ia, na matanitu ni Kalou, koya eda lotu tiko kina, ni dua e vosa me baleta na matanitu ni Kalou, e sega ni dua e vosa kina. E? Kena ibalebale, nikua sa caka tu na qaravi lotu, na lotu sa vaka tu me dua na kalou. Sa sega tu ni qaravi na matanitu ni Kalou, koya e kaya tiko na taukei ni lotu, o Jisu Karisito, me vakasaqarai mada. Ya na kedrau duidui. Ia daru na qai tara tiko yani vakamalua ena nodaru na veitalanoa tiko yani ena vuku ni ulutaga oqo, na kedrau duidui. Na lotu vata kei na matanitu ni Kalou. Daru na raica tiko ga na veika sa yaco tiko. Na vakavure vakanananu vei kedaru, e? Sa dina, qase. Io, da raica tiko na veika e sa tarai keda tiko ena vuku ni kena veiletitaki tiko na lotu. Wasei tiko vei keda na bogi vinaka nikua na kedrau duidui na lotu vata kei na matanitu ni Kalou. Io, qase. Keda rai yani ena iVola Tabu. Parofisaitaki na matanitu ni Kalou. Se rawa beka ni dua na nomuni vakamacala ena tikina ya? Io, na kena parofisaitaki na matanitu ni Kalou. Kila oqo tekivu tiko na Taniela na kena wase e 2. Talanoa rogo levu. Kevaka daru na raica na Taniela wase e 2, oqo na gauna e sa tekivu me tadra kina o Nepukanesa na tui. Oqo na kena tauyavutaki na matanitu. Na matanitu ni Kalou. Daru na veitalanoa tiko oqo na kena parofisaitaki. Qai tukuna na iVola Tabu. Kevaka daru na vakawilika mai na tikina e 44, e tukuna na iVola Tabu ni qai tadra tiko o Nepukanesa, na gauna sa tadra kina o koya sa rere. Nona saga o koya me na vakaibalebaletaki mada na nona tadra. Ena kena tadra tiko o koya ni dua na matakau levu e duri tu. Ne? Mai na uluna e koula, lako sobu e siliva, lako sobu sara lai parasa, qele sara yani yavana. Kaukamea, qele. Ia, sa qai vakataroga tiko o koya ena vuku ni nona raivotu se nona tadra, me dua e vakamacalataka na nona tadra. Qai sega ni dua e vakamacalataka rawa. O ira kece na tamata vuku na veiyasai vuravura era kau mai ya. E dua na vosa ni yalayala qai biuta vei ira na tui oqo, Nepukanesa, ke o ya ena sega ni vakamacalataka rawa, kevaka ena lasu, ena vakamatei o koya kei na nona kawa kei na nona matavuvale. E? Sa sega ni dua e vakamacalataka ni ra sa rere, sa qai kau mai oqo o Taniela. Me qai mai vakamacalataka o koya, se koya na ulutaga oqo. Daru na raica tiko nikua na ka e parofisaitaki ena Taniela wase 2. Tekivu mai uluna e koula. E? Ia. Yaco sobu, tekivu mai serena, lako sobu ina tabatabana, e ketena, ko oqo e siliva. Parasa sara yani ra, lai qele. Ia oqo e va na manumanu, ena kena ivakatakilakila ena iVola Tabu. Mai na va na matanitu lelevu ena tekivu tiko kina o Papiloni, koya tekivu kina vei Nepukanesa. Mai na uluna, lako sobu vei Pesia, lako sobu yani vei Kirisi, qai lako sobu yani vei Roma. E mabale. Sa qai tiko na qele kei na kaukamea na yavana, qai tukuna na iVola Tabu, e rau veiwaki tiko oqo. Mai na veiwaki ya, sa qai tiko kina o ratou na matanitu cokovata mai Irope. Ia, e vakaivola tabu kece tiko ya. Ia, qai tukuna na iVola Tabu, qai dua na vatu e sega ni ta ena liga, qai lutuka na qeteqete ni yava ni matakau oqo. Na gauna e lutuka kina na yava ni matakau oqo, e tukuna na iVola Tabu, e qera sara ga, e sega ni lutuka na uluna se serena, e lutuka ga na yavana. Kena ibalebale, na vanua e yavutaki kina na matakau oqo, e lutuka na vatu oqo. Tukuna na iVola Tabu, e sega ni ta ena liga. Era sega ni kila. E lutuka na yavana. Qai yaco na vatu oqo me lai ka levu, me roboti vuravura. Ia na vatu sara ga ya, Ko tukuni tiko na matanitu sara ga ni koya na vatu oqo se koya na Gone Turaga o Jisu Karisito. E mabale, e tekivu mai vei Roma, vei ira kece na matanitu ya, e kauta sobu mai, e sega ni dua vei ira ena duri rawa ni gauna sa na tekivu kina me lamata cake mai na matanitu ko daru veitalanoa tiko oqo, se koya na matanitu ni Kalou. Emeni. Ko beka qase tou na raica tiko mada yani me vaka e parofisaitaki mai na Taniela na kena wase 2. Emeni. Io, sa vinaka. Matata sara tiko na veitalanoa ena bogi vinaka nikua. Kila ni da rogoca tiko ya na kena parofisaitaki na matanitu vata kei na kena lutu mai na vatu. Io, qase, ka me vaka ni vakaraitaka tiko na vatu koya lutu mai ya, se koya na matanitu ni Kalou, e. Io, na taro tiko qo, o cei me na taukena na matanitu qo? Ia. Ia, taro vinaka qori qase. Ia, na matanitu qo kevaka edaru na raica na Taniela na kena wase 7, na tikina e 18 ki na tikina e 22, e vaka tiko qo na kena rogo, meu na wilika mada vei kedaru. Ia ko ira na yalo savasava, i koya sa cece ira sara, kena ibalebale oqo e dua na matatamata, tukuna tiko, ia ko ira na yalo savasava. E? Nei koya sa cece ira sara, kena ibalebale, na matanitu ni Kalou, ke sa tiko na Kalou, e tiko e dua, e sa digitaka tiko o ira oqo, ke kaciva koya oqo e dua na kumukumu tamata. O ira na yalo savasava, qai vakatoka o ira oqo me ra tamata yalo savasava. Era na rawata na matanitu oqo, koya tou veitalanoa tiko, na matanitu ni Kalou. Ka ra na taukena na matanitu ka sega ni mudu. Daru raica tiko na matakau oqo o Roma, me yaco sara i ra vei iratou na matanitu vaka-Europe, mai na va na matanitu se lima na matanitu eratou toka oqo, era vakatakilakila, kevaka daru na raica na vakatakilakila se na Vakatakila, e vakamacalataki tiko kina na manumanu e va ka ratou vakatakarakara tiko ni matanitu oqo. Eda na raica ga na nodra dui kuila, da na qai kila kina na italanoa koya e toka oqo. Ia, e talanoa rabalevu tiko, ena rawa ni tara tale ga vei kedaru e dua na gauna, me daru na qai tara yani kina na parofisai ni ratou na manumanu e va oqo. Ia, daru na lesu tale ena veitalanoa ena yakavi ni siga nikua me baleta ira tiko o cei o ira oqo. E? Ia, na tikina e 22 e vaka tiko na kena rogo, ka yacova na nona lako mai ko koya sa dede sara na nona bula, ka sa qai soli na lewa vei ira na yalo savasava. Kena ibalebale, e dua na lawa ena soli vei ira na yalo savasava, i koya sa cece sara, ka sa qai yaco na gauna me ra taukena kina na matanitu ko ira na yalo savasava. Kena ibalebale, o ira oqo ena dua na lawa ena vakarau soli vei ira. Da sega ni kila. Ia, sa parofisaitaki tiko mai ya, e dua na lawa me na soli vei ira na matatamata yalo savasava oqo. O ira kece ya sa sega. Baleta na vatu oqo sa mai lutuka na yava ni matakau ya. Kena ibalebale sa tubu cake na matanitu oqo, sa qai vakatakilai tiko o cei me ra na taukena na matanitu oqo. E? Daru na qai toso tiko yani, me daru na qai raica tale yani o cei mada o ira oqo. Emeni, qase. Emeni. Na sara vakalevu. Ia sa vinaka qase, kila ni matanitu ni Kalou se matanitu kece sara eda kila tiko o keda, ena tiko na kena iliuliu, e. Donu vinaka, qase. Na taro ka tarava gadreva me ni vakamacala kina, se o cei na liuliu se na liutaka na matanitu ni Kalou. Io qase, kevaka daru na, au na kauta lesu mada ga na nodaru veitalanoa, ni se bera tiko na taro qori. Daru veitalanoa tiko mai ni dua na lawa ena soli vei ira oqo, o ira na matatamata oqo. Ia, daru qai raica na Jeremaia na wase 31, na tikina e 31 ki na 33. E kaya tiko vaqo na iVolatabu, raica sa kaya ko Jiova, ena yaco na gauna kau na cakava kina na mataqali Isireli kei na mataqali Juta e dua tale na veiyalayalati vou, ena sega ni vaka na veiyalayalati kau cakava vei ira na nomudou qase ena siga kau a taura kina na ligadra me tubera mai na vanua ko Ijipita, ni ra sa vakacataka. E, na noqu veiyalayalati koya, ia ko i au na watidra ga, sa kaya ko Jiova. Kena ibalebale, e dua na veiyalayalati sa vakarau tekivu cakava oqo na Kalou. E daru veitalanoa tiko e dua na lawa me na soli vei ira na yalo savasava oqo. E? Ia. Qai daru raica o kedaru kevaka e vosa tale tiko ga kina na iVolatabu, e sega ni galu kina na tikina oqo. E tukuna tiko o koya, kevaka daru na raica mada yani. Na Isikeli wase 36. Au na wilika tiko vei kedaru, tikina e 26 kei na 27. Au na solia tale ga vei kemudou e dua na yalo vou, ia kau na vakacuruma ki na lomamudou na yalo vou, au na kauta tani tale ga vei kemudou na yalo vatu, ka solia vei kemudou na yalo vakalewe, kau na vakacuruma ki lomamudou na yaloqu, ka vagolei kemudou mo dou muria na noqu ivunau. Mai na lawa ki na dua na ivunau sa saga na Kalou me na soli vei ira na yalo savasava oqo. Nikua sa tiko na kena vakavakadewa me na soli na ivunau e 10. Ke sa tukuna o koya na ivunau oqo me sa vakacurumi ki yaloda. E? Vei ira na tamata yalo savasava. Ka koya, e sa na vagolei me vakacurumi ki na yalo ni tamata na lawa oqo se na ivunau oqo. Qai tukuna o koya, ia dou na vakabauta na noqu lewa, qai cakava. Balebale na nona lawa na Kalou, ni nona matanitu, ena solia ko na lawa ya kei na nona ivunau me sa biu sara ga e loma ni tamata. Daru na taura lesu kina na vakasama ena vuku ni kena soli na lawa. Ia, me vaka na nomuni taro ni tukuna tiko mai qori, ni na iliuliu ni matanitu, ne? Matanitu ni Kalou. Daru sa raica tiko e dua na vatu. Na vatu ga oqo o Jisu Karisito, ne? Na vatu era a cata na matanivale. Oqo ena kauta ga vei kedaru na italanoa kei Jisu na nona tekivu sucu mai, ne? O ira ga ko ra beitaki koya, ra lai vakamatei koya, ra vakaviriki koya, ra lai vakarubeci koya sara. Ena vuku ni lawa. Kau tukuna tiko yani daru matai ni veitalanoa, ni o qaravi lotu, se o qaravi talatala, se o qarava na lawa ni lotu. O ira era vakauti Jisu baleta na nodra lawa ni lotu. Era sega ni qarava na matanitu ni Kalou. Era qarava na lawa ni lotu. Koya na vu ni nodra vakauti Jisu kina. Ia. Ni sa lai biu na Gone Turaga o Jisu, e daru na qai raica na vuna e vosa kina na iVola Tabu, o cei na iliuliu ni vanua ni matanitu oqo. E? O koya sa iliuliu ni matanitu oqo. E parofisaitaki tale tu ga na iliuliu ni matanitu oqo, na Aisea wase 9, na tikina e 6 kei na 7. E? Qai tukuna o koya, ni na sucu mai e dua na gone me noda, sa soli mai vei keda e dua na gone tagane, ena vakatau vei koya na lewa. Matai. Na lawa sa na soli sara ga, na nona koya na vakatulewa. Kena ikarua, ena vakatokai me yacana ko Veivakurabuitaki, na iVakavuvuli, na Kalou kaukauwa, na Tama ni gauna tawamudu, na Tui ni sautu. Amen. Raica na ka e yaco vei koya na. Koya oqo me na iliuliu ni matanitu oqo. Kena ibalebale, qai se bera ni sucu koya, sa parofisaitaki tiko o koya na iliuliu ni matanitu oqo, ni o koya na solia vei koya na Kalou me na vakatulewataka o koya na matanitu oqo. Daru tiko, e sega ni yaca ni lotu. E sega ni yaca italatala. E tiko sara ga na kena iliuliu. Sa parofisai, o cei mada oqo? E? Ka koya, koya oqo. Lewa. Veivakurabuitaki. Na iVakavuvuli. E Kalou kaukauwa. E Tama tale ga ni gauna tawamudu. E? Qai Tui ni sautu. Kena ibalebale, e sega ni rawa ni dua e vuravura oqo ena vakataki koya. E dua sa soli tiko mai oqo. Ia, daru na qai raica yani, o cei mada oqo? E? Koya soli vei koya na lewa oqo. E? E balebale ke sa sucu e dua na gone tagane, soli lewa, e dua ga sa vakatakilai kina, sai koya na Gone Turaga o Jisu Karisito. Amen, qase. Amen, qase. Amen. Ia, totoka sara tiko na vakamacala vei keda na sema tiko mai ena bogi vinaka nikua, me vaka ni sa vakaraitaki tiko, ni vakaraitaka tiko, qase, na kena vakayacori tiko mai na parofisai, na veiyalayalati, na kena mai vakavoutaki na veiyalayalati, ni vakamacala kina vakalailai na kena soli na ivunau. Ia na taro e tiko oqo, se mo ni vakamatatataka mada, na iliuliu ni matanitu ni Kalou. E sega ni vakayacani na nona lotu. Na cava sara mada na nona ivunau? Ia. Au na taura na taro oqori, qase. Kevaka daru na raica na Luke na kena wase 4 na tikina e 43. Sa soli vei koya na lewa, sa mai sucu o koya. Daru na raica na Joni wase 3 tikina e 16, tukuna na iVola Tabu. Ni sa lomani vuravura vakaoqo na Kalou, qai solia kina na Luvena e dua bau ga. Balebale, koya soli vei koya na lewa oqo. E? Me kakua ni rusa o ira vakadua e vakabauti koya, me ra rawata ga na bula. Nare? Koya mai soli vei koya na lewa, o koya tale ga sa mai vakayacora tale ga, e lako mai vuravura o koya ena vuku ni nona lomani keda tiko na kai vuravura na Kalou. Baleta ni sa rui levu na veika eda sa mai vakacacani beka kina, se da sa mai kuiraki kina, sa da guilecava kina na matanitu ni Kalou. E? Sa da lai raica tiko keda vakatabakidua, sa vaka e dua tiko na ka vei keda na lotu. E? Se so beka nikua sa dua tu na ka vei ira na vanua. Ia, na Kalou e sega ni lomana na vanua, e sega ni lomana, e lomani keda tiko na kai vuravura. O koya e veilecayaki tiko, e? E vosa bibi mo tauca ena yakavi vinaka ni siga nikua. Na nona biu mai kina o koya na Gone Turaga o Jisu Karisito, o koya na iliuliu ni matanitu oqo, mai mate, me rawa kina vei keda na bula, me ivakaraitaka tale o koya vei keda na gaunisala. E? Joni wase 3 tikina 16, daru veitalanoa tiko kina. Ia kevaka daru na lade vakalailai ga i cake, na tekivu mai na imatai ni tikina me lako sobu mai na tikina e 5. Oqo e dua na vanua me veitarogi kina na matanitu ni Kalou, koya daru veitalanoa tiko kina oqo. E? Sa soli mai me mai liutaka, o koya sa qai mai tukuna o koya. Kevaka daru na raica na Joni wase 3, matai ni tikina. E dua mada ga na ivakavuvuli oqo, qase. E? E dua na ivakavuvuli. E? Ia. O koya e vaka e rere se madua na nona via lako o koya vei Jisu, me tarogi Jisu na matana votu. Baleta o koya e dua vei ira na masta. O koya e qasenivuli. E? O koya e vei ira na Farisi. E ivakavuvuli. Kevaka qai dua na masta qai via lai taroga tale e dua na masta ni nona yalava ni cakacaka ya, ena via madua toka beka. E? Io. Ia, baleta ni raica koya ni ka e cakava tiko na Gone Turaga o Jisu Karisito, e sega ni rawa ni cakava rawa o koya. E? O koya e veivakavulici ga, o Jisu e vosa, e caka, e yaco sara tiko ga. E? Ya na vanua rau duidui kina o rau. Cava e yaco? Sa bogi sara, moce o ira na nona gonevuli, sa qai lako vei Jisu, qai tarogi Jisu tiko o koya. Vakavuli. Na ka ko ni kitaka tiko, sega ni rawa ni dua na tamata e kitaka rawa kevaka rau sega ni tiko vata kei na Kalou. Ene? Ke sa vosa o koya vaya, kena ibalebale e dua na yalo ni vakatitiqa e tiko vei koya. O yau sa vakavulici ira tiko, ia e sega ni yaco tiko vei au na ka e yaco tiko vei ka qo. Ene? Jisu qai sega tale ni vakabakabataka na nona taro. Ne? Jisu e tukuna sara vaqo, na tikina e 3 tukuna o Jisu. Kevaka ga o na sega ni sucu tale, o na sega ni raica na matanitu ni Kalou. Sega tale ni dua na ka e tukuna o Jisu, mo sucu tale. Baleta o koya ni tamata vuku, sa saga sara ga o koya. O yau tamata vuku. Me sucu vakarua vakacava na tamata ni sa qase mai? Vakayagataka o koya na nona vuku, na nona kila ka, na ka e kila. Kaya o Jisu vei koya. Tikina e 5. E dina, e dina, au sa kaya vei iko, kevaka o na sega ni sucu tale e dua na wai kei na Yalo Tabu. Sa solia sara ga mai o koya na password ni matanitu ni Kalou. Na wai kei na Yalo Tabu, ena sega ni curu na noqu matanitu. Ia sara ga na matanitu koya eda veitalanoataka tiko, daru veitalanoataka tiko na yakavi nikua. Ena kena sagai tiko me daru raica na matanitu ni Kalou kei na kena iliuliu ko sa mai dusia sara ga o koya vei keda. Wai kei na Yalo Tabu. Ke sega ya, iko na sega ni curu kea. Ya sa tukuni sara ga, e sega ni digitaka tale o koya e dua na lewe ni lotu. E digitaka sara ga o koya e dua sara ga na italatala, e sega ni talatala wale ga. Koya e vakavuvuli, e veivakavulici, e vakavulici ira na italatala. E? Ia, me baleta tiko na ivunau. Daru sa na toso yani. Kevaka daru na raica na Luke na kena wase 4 na tikina e 43. Au na wilika vei kedaru. Me daru raica kina na nona itukutuku. Koya na iliuliu ni matanitu oqo. E? Tukuna tiko o koya, sa yaga vei au meu lako tale ga ki na veikoro tani tale eso, meu vunautaka kina na itukutuku ni matanitu ni Kalou. Ni sa i koya ga oqo na ka au talai mai kina. Kena ibalebale ke dua na ka e talai mai kina na Gone Turaga o Jisu Karisito, koya mai tukuna wale tiko ga o koya na ka me baleta na nona matanitu. E sega ni tukuna tale o koya e dua na ka me baleta e dua tale na ka. Tukuna o koya, vakamatatataka tiko o koya, ni sa i koya ga oqo na ka au talai mai kina. Kena ibalebale, na Kalou e talai koya sobu mai ena vuku sara ga ni nona matanitu, koya e veiliutaki tiko kina na Kalou. Kevaka daru na raica yani na kena Marika na kena wase 1 na tikina 14 ki na 15. O Joni mada ga e vakadinadinataka ena gauna e tiko kina o koya na valeniveivesu. E? Kaya na iVolatabu ni lako yani o koya i Kalili. E dua ga na itukutuku e vunautaka tiko na Gone Turaga o Jisu, e rogoca o koya ni preaching the kingdom of God. E preach-taka tiko ga o koya, se vunautaka tiko ga o koya na ka me baleta na matanitu ni Kalou. E? Maciu wase 6 tikina 33. Sa qai mai vakadeitaka tale kea o koya. Me li toka mada ga, vakasaqarai na nona matanitu ni Kalou kei na nona yalododonu, sa na qai kena ikuri na qai soli vei kemudou. Koya beka qase koya daru na veitalanoataka tiko qo na itukutuku ni koya na taukei ni matanitu qo. E? Se matanitu ni Kalou. Emeni. Ia sa vinaka, matata sara tiko vakaoti na kena mai wasei tiko yani se vakamatatataki tiko na vosa ni Kalou ena bogi vinaka nikua qase. Ka mai raici kina ke, eda sa mai kilai kina ke ni liuliu ni matanitu ga oqo na Gone Turaga o Jisu Karisito. Emeni, emeni qase. E, vata kei na nona inaki, me vaka ni sa vakaraitaka tiko na nona talai mai me na mai veivakabulai se me na vakaraitaka sara na gaunisala me da na muria kina na matanitu se me da na lewena rawa kina na matanitu ni Kalou. Io, na taro tale tiko qo qase. Emeni qase. Na matanitu ni Kalou kei na lotu. E cava beka tale na kedrau se dua tale nomuni vakamacala na kena duidui? Emeni qase. Io, kila ni kau a sa vakamacalataka tiko, e? Na matanitu ni Kalou kei na lotu. Ke Jisu e kauta mai o koya na itukutuku ni matanitu ni Kalou. Emeni. E? Ia, nikua era sa veicoqacoqa tu na matalotu. Sa biu vakatikitiki, sa biu na vosa ni Kalou. Emeni. E? O koya e vakavuna na Kalou. Nikua sa yaco tu nikua. Eda na sarava, eda na raica na ka e yaco tu. E sega ni rawa ni vunitaki. O ira na rawa ni tukuni ka mai ya, tukuni ka mai ya, tukuni ka mai ya. Ia, sa guilecavi tiko kina na ka e bula kina na tamata se koya na Kalou. Koya e nona inaki tiko na Kalou vei keda, meda na lesu mai o koya, meda na rawata na nona matanitu. Na kedrau duidui ya, na lotu, sa yaco tiko oqo na veisei ni lotu. koya na ivakatakilakila ni sa voleka ni lesu mai o koya. Ia. Na matanitu ni Kalou e sega ni veisei, o koya ena gadreva o koya meda na rawata kece na bula. Ia, Jisu sa tukuna oti tu o koya vei keda ena Joni wase 14 na tikina e 6. Tukuna o koya, o au na sala, na vu ni dina kei na vu ni bula. E mabale, sega ni rawa ni dua e torovi Tamana, ia me na lako curumi koya. Taukei ni lotu ya. Nikua sa mai tao tu na vakanananu. O ta, se o na, se o tukai, se o tai beka. Ena vuku ni nodra sa ga lotu tiko beka mai na lotu era lotu tiko mai kina. Sa ra tao tu kina e dua na kena iwase levu. Ia, na Kalou e sega ni kauta mai o koya na yaca ni lotu. Kevaka daru na raica tiko na itukutuku nei Jisu, koya e sega ni kauta mai na yaca ni lotu. E kauta tiko ga mai o koya na ka me baleta na nona matanitu na Kalou. Emeni, qase. Emeni. Vinaka vakalevu, qase. Taro ka tarava. Na tamata lotu vaKarisito era na lewena kece na matanitu ni Kalou? Io, qase, kila ni taro vinaka qori. Kevaka daru na raica na iVola Tabu, o ira kece na lotu vaKarisito, ko ira na nanuma ni lotu vaKarisito, era na iVola Tabu e vakamatatataka vei keda, ena sega ni rawa ni tamata lotu vaKarisito kece era na rawata na matanitu ni Kalou. Se kaya tiko na Roma wase 6 tikina e 1. Nikua sa da raica, so sa ra nanumi ira na draki ni bula, valavala ca era bula kina, lesu mai na Turaga, era na rawata na bula. E kaya tiko o koya, a cava meda kaya? Meda sa ivalavala ca tiko li me tubu vakalevu kina na loloma ni Turaga? E segai sara. Ne? Kena ibalebale, ena vakalesulesu na noda vakasama, na tamata lotu kece e nanuma tiko ni ra na rawata na matanitu ni Kalou. Ia, na kena gaunisala, koya oqo ena qai laurai kina, eda curu na kena katuba se sega. Baleta na matanitu ni Kalou, e sa kaya oti tiko na Gone Turaga o Jisu Karisito, kevaka e sega ni sucu e dua na wai kei na Yalo Tabu. Ia kevaka sa yaco, ia vinaka. Ia kevaka e sega, ia ena sega ni rawa ni tamata lotu kece era na rawata na matanitu ni Kalou. Na vakatoka beka na nodaru na veitalanoataka na ulutaga qo, nikua sa nanuma tu na tamata taucoko, koya ga lotu vaKarisito e rawata na matanitu ni Kalou. Ia, na Kalou era kilai keda vakayadudua sara ga. E kila o koya na nona tamata. Baleta kaya o koya, ena vukica o koya e dua na masu, mera na masu kina ko ira oqo vei Tamana. E vosa e savasava. Kena ibalebale, ni dua e masu ena masu oqo, ena kila o koya. Ia, daru na taura tiko yani e dua tale na ulutaga, na masu cava ya. E? Ia, daru sa raica tiko mai o Jisu, tukuna tiko o koya. Daru na lesu tiko na nodaru veitalanoa ena vuku ni matanitu ni Kalou. Na wai kei na Yalo Tabu. Yalo Tabu, ena yaco vakacava? Ni gauna eda vosataka kina na vosa ni veivakanananu. Ia, edaru na qai tara tiko yani na vica tale na ulutaga edaru veitalanoa tiko ena yakavi nikua, qase. Ia. Ia, sa vinaka, sa dua sara na vakasama bibi, se dua na itukutuku bibi eda sa mai rogoca tiko na bogi vinaka nikua, ni da na sega ni na lewena kece na matanitu na lotu vaKarisito. Io. Au vakabauta ni sa vakaraitaka oti kina, e tiko na kena lawa, e. Io, qase, vakacava o ira era vakatokai ira na daulotu? Se cava beka na nomuni vakamacala? Io, o ra oqo era na veitautauvata tu ga kei ira na lotu vaKarisito, era nanumi ira ni rawata tale ga na matanitu ni Kalou kevaka era sega ni sinai ena Yalo Tabu. Me vaka e tukuna o Jisu, e? Sega ni sucu tale e dua na wai kei na Yalo Tabu, o na sega ni curu kea. Kevaka daru na raica kedaru na italanoa na Maciu na kena wase 25. Oqo e dua na italanoa, e 10 na gone yalewa. E lima e vuku, e lima e lialia. E? Ia, daru na raica eke, na gauna rau oqo rau waraka tiko rau na tagane sa qai vakawati. E dua vei rau e tiko vei rau na icina kei na waiwai, e dua vei rau e tiko ga na icina e sega na waiwai. Ne? Ia, sa yaco na gauna me sa tekivu buto mai se sa karobo mai na vanua, o koya e sega vei koya na waiwai, sa saga o koya me kerea na waiwai vei koya e tiko vei koya na waiwai kei na icina. E? Sa qai tukuna o koya e sega. Sa taki veiyaga vei keitou, dou lako ga vei ira na dauveivoli. E? Rau gole o rau ya. Rau lesu mai o rau sa sogo. E, na katuba ni kana magiti ni koya sa qai vakawati. Ia, e vakatakarakarataka tiko vei keda na icina sai koya na vosa ni Kalou. Kevaka daru na raica na Same wase 119 na tikina e 105. E, na nomuni vosa sa cina ki na yavaqu, rarama ki na noqu sala. Kena ibalebale, tamata kece E tamata lotu vaKarisito, e rawa ni vakayagataka tiko oqo na vosa ni Kalou, e rawa ni vunautaka tiko na vosa ni Kalou, e rawa ni wasea na vosa ni Kalou, e rawa ni tukuni yalotaka na vosa ni Kalou. Right? Ia, e dua na ka bibi tiko na waiwai. Kevaka e sega tiko na waiwai, kevaka daru na raica na waiwai, na iVola Tabu e vakamacalataka tiko o koya na Cakacaka na kena wase 10, tikina e 38. Oqo e dua na ilumu, a lumuti kina na Jisu Karisito ena Yalo Tabu. Kena ibalebale, na waiwai, sa i koya na ilumu, sa i koya na ilumu na Yalo Tabu. Ia na Yalo Tabu, kena ivakatakilakila e yaco na siga ni Penitiko, ena Cakacaka wase 2 na tikina 4, ni ra vosataka na vosa ni veivanua tani. Me vaka sara ga e solia na Yalo Tabu. E? Gauna nikua, au na via kauta mai vei keda na vakanananu oqo kei na raitayaloyalo mai na italanoa ya, lima na yalewa vuku, lima na yalewa lialia. Vuku, waiwai, kena icina. Vosa ni Kalou, sinai na Yalo Tabu. Lialia, vosa ni Kalou, ka sega tu na waiwai. Lesu mai na Turaga, ko na mai waraki ira, o koya e tiko na nona icina, e caudre tiko na nona icina kei na iwaiwai. Me baleta tiko na taro ni taroga tiko, me baleti ira o ira na lotu vaKarisito. Era na rawata tale ga na matanitu ni Kalou. Ia. O ira na daulotu, e? Ia. Dua na kena vosa vavalagi au rawa ni cavuta tiko. Not every church goer is a qualified, e? Is a qualified worshipper of God. Kevaka daru na raica na iVola Tabu ena Maciu wase 7 na tikina e 21 kei na 23. Oqo italanoa rogo levu tale ga. E? Koya e tukuna tiko na tikina e 21. Sega ni o ira kece era tukuna vei au, Turaga, Turaga. E? E? Era na curu ki na matanitu ni Kalou. O koya ga e cakava tiko na loma i Tamaqu. Balebale kevaka o dau cavuta tiko na yaca i Jisu, se o masu ena yaca i Jisu, e? Se o veivakabulai, se parofisai, kevaka daru na wilika sobu me yacova na tikina 23. E kea e tukuna tiko ga o koya, I never knew you, se na kena vakapalagi beka, vakaperetini, au a sega ni kilai kemudou. Dou lako tani vei au, dou sa dau kitaka na ivalavala ca. Ia a sega ga ni tukuni kea, o ira era vosataka tiko na vosa ni veivanua tani. Baleta na ivakatakilakila ni Yalo Tabu. E? E tukuni tiko ga e ke, Turaga, Turaga, au sa dau veivakabulai, au sa dau cakacaka mana ena yacamuni, au sa dau parofisai ena yacamuni. E tolu na ka oqo e nanumi o ira, sa dua na vakatagedegede sa yaco kina na nona qaravi Kalou, sa rawa tale ga ni nanumi koya na Turaga, qai tukuna o koya, sega, au sega ni kilai iko, sa dau kitaka na ivalavala ca. Kena ibalebale, e sega ni tamata lotu kece era dau lotu era na rawa ni curu tale ga na matanitu ya. Baleta e so na kena ivakatakilakila daru raica oqo na iVola Tabu, ni o ira mada ga era kaci tiko Turaga era yaco tale ga matamata, era sega ni curu loma. Emeni, qase. Emeni. Ia sa vinaka. Da vakavinavinaka tiko ga vakalevu na Kalou na vuku ni kena soli tiko na vuku me vakamacalataki rawa kina na nona vosa ena bogi vinaka nikua. Kila ni da sa mai vulica tiko na bogi nikua ni na sega ni dua na tamata, talia mada ga ke vakatokai ni ko lotu, ke o na sega ni muria na kena gaunisala dodonu, o na sega ni rawata na matanitu ni Kalou. Ia qase. Emeni, qase. Ke sa va tu ya na varau ni ka e wasea vei keda na vosa ni Kalou, ia na taro tiko, vakacava ke da sa via lewena na matanitu ni Kalou? Na gaunisala cava sara mada meda na muria? Io qase, koya daru veitalanoa tiko kina, e? O koya sara ga na taukei ni matanitu ni Kalou oqo sa solia tu mai o koya na gaunisala meda na rawa ni lewena kina na matanitu ya. Sa kaya tu o koya na Joni wase 3 ya, na tikina e 5. Kevaka sa sega ni sucu e dua ena wai kei na Yalo Tabu, ena sega ni curu ki na noqu matanitu. Kena ibalebale, e sega tale ni dua na gaunisala. A koya sara ga ya na gaunisala. Vei keda na tamata ena rawa ni levu na noda gaunisala. Ia o koya na taukei ni lotu kei na matanitu oqo sa kaya ga o koya, oqo ga noqu gaunisala, na wai kei na Yalo Tabu, na noqu matanitu oqo ga na kena gaunisala. Se nikua da na rawa ni vakatoka beka na passport kei na visa. Tamata kece e rawa ni cakava na nona passport. Ia na visa na kena vakadonui mo lako ena matanitu ya, sa na qai vakatau tiko vei koya e lewa na matanitu ya kei na lawa. E biuta mai o koya ni sa yacova iko e dua na requirement se na dua na ivakatagedegede ni ko sa yacova taucoko na veika eratou gadreva mai o ratou ya. Ena vaka kina na matanitu ni Kalou, ni koya na taukei ni lotu. E kaya tiko ga o koya, na wai kei na Yalo Tabu, o rawa ni qai curu i kea. Emeni, qase. Emeni. Ia sa vinaka qase, na nomuni vakamacala da rogoca tiko kina vakalevu na wai kei na Yalo Tabu, e? Emeni, qase. Na Yalo Tabu ena loma ni matanitu ni Kalou. Emeni. E rau veiwekani vakacava? Se ni rawa ni vakamacala beka kina? Io qase, ni kevaka daru na lesuva tiko ga na Joni wase 3, e? Tukuna tiko o Jisu, ke sega ni sucu e dua na wai kei na Yalo Tabu. E? Wai, Jisu sa mai vakatakarakarataka o koya na wai. Caka vakacava na wai? O koya e biubiu sara mai Jerusalemi, na Joritani, E 245 na kilomita na nona taubale mai o koya mai na vanua oya me yaco o koya i Joritani, me lai papitaiso wale ga o koya vei Joni. E? Lako yani o koya vei Joni, o Joni e kidacalataka mai, ei, cava mai cakava iko? E? E kila tiko o Joni ni o koya na ivakavuvuli. O koya na Mesaia. E? Jisu sega tale ni vakatara tu, tukuna o koya, Joni, mo vosota mada edaidai, ni sa kilikili kei keda meda vakaoqo, keda vinakata na ivalavala dodonu. Kena ibalebale, e sa via vakaraitaka tiko o Jisu vei keda ni o koya tamata kece ena dodonu me vakaoqo kevaka e vinakata o koya me ivalavala dodonu. E? Lako o koya vei Joni. Papitaisotaki o Joni. Cava e yaco? Nona qai dromu sobu o Jisu, qai tucake mai o koya, e tadola vei koya na lomalagi. Ni gauna e tadola kina na lomalagi, e cevuka sobu mai na ruve. Sei koya na Yalo Tabu. E dua na kena ivakatakilakila, kena ibalebale, ni o papitaiso, e tadola o lomalagi, ena rawa tale ga me na yaco tale ga vei iko na Yalo Tabu ni Kalou, ena kena vakatakilakilataki ni rawa vei iko na ruve. Yalo Tabu ni Kalou. Sa da qai mai raica na kena vakatakilakila vei Jisu e yaco na ruve. E? Ia, vei keda na matanitu ni Kalou, na gauna e yaco kina na Yalo Tabu, vei kedatou na gauna oqo ni sa lako cake o Jisu, kena ibalebale, sa lako cake o koya, sa tadola lomalagi, sa lako mai na Yalo Tabu. Na Yalo Tabu na via semata vei kedatou. Ka o koya, sega ni sucu e dua na wai kei na Yalo Tabu. E? Na Yalo Tabu, kevaka daru raica nikua, o ratou na tisaipeli sa ratou via toso me ratou kauta na itukutuku vinaka. E? Ena Cakacaka na kena wase e 1, na tikina e 5, tukuna tu na Gone Turaga o Jisu. E dina ga dou sa papitaisotaki ena wai. E? Ena papitaiso i Joni. Ia ena qai bogi vica ga dou na qai papitaisotaki ena Yalo Tabu. Daru sa raica kea, e dua na papitaiso sa yaco ena wai, koya e vakayacora o Joni, e kaya tale o koya vei iratou na tisaipeli ko ratou sa papitaiso tiko, ena qai bogi vica ga dou na qai papitaisotaki ena Yalo Tabu. Kena ibalebale, mai na gauna ya me yacova tiko na gauna ni siga ni Penitiko, na Cakacaka na kena wase e 2. Nikua sa ra vakananuma tu ira na lotu vaKarisito taucoko e vuravura. Na gauna e sovaraki kina na Yalo Tabu, sa ra lai lotu vata, sa ra lai cakava na kena veivakananumi. Ia, sa guilecavi tiko kina na cava e yaco. Sa guilecavi kina na cava e yaco na siga ni Penitiko. Ia na siga ni Penitiko, kevaka daru na raica ena Cakacaka na kena wase e 2, e tukuna na iVolatabu e curu yani na gauna ra masumasu tiko kina. E? O ira na tisaipeli, qai tukuna na iVolatabu, qai curu yani e dua na cagi vakacevaruru e kaukauwa, qai vakasinaita na loma ni vale era tiko kina. E? Na gauna sa vakasinaiti kina na loma ni vale ya, e dua na ka e yaco vei ira. Na iVolatabu. E? Sa qai lai curu yani e dua na ka e vaka na yameyame ni bukawaqa. Yameyame ni bukawaqa oqo sa qai lai tiko vakayadua sara ga vei ira kece era tiko na loma ni vale ya. Sega ni tiko ga vei so, vei ira vakayadudua sara ga. Gauna e yaco kina, kaya na iVolatabu, tikina e 4, a ra sa vakasinaiti kece ga ena Yalo Tabu, a ra sa vakatekivu me ra vosataka na vosa ni veivanua tani, me vaka sara ga e solia vei ira na Yalo Tabu me ra cavuta. Kena ibalebale, e via semata vei kedaru na ka e tukuna tiko o Jisu vei ira na tisaipeli, ena qai bogi vica dou na qai papitaisotaki ena Yalo Tabu. Sa rauta me kaya tiko kina o koya, na wai kei na Yalo Tabu. Wai, papitaiso e cakava na tamata. E? Cakava o Joni. Na Yalo Tabu, o koya e solia duadua ga na Kalou. Na Yalo Tabu, o koya e vakatakilakilataka na Kalou, o koya oqo me vakadinadina e vuravura oqo vei keda na tamata, o koya me vakatakilakilataki keda ki na matanitu ni Kalou. Kevaka daru na raica lesu na Vakatekivu na kena wase e 3 na tikina e 24, e kaya na iVolatabu, na gauna sa rau cemuri kina o Ivi kei Atama. E? Qai tadola tu na matamata oqo. Qai lesia na Kalou e rua na jerupi. E sega ni jerupi wale ga, tukuna na iVolatabu na jerupi e dua, e vaka na agilosi, ia o koya e sega ni dua na gauna se moce kina. E? Qai raica na Kalou na jerupi, qai tukuna o koya, qai tala tale ga o koya na yameyame ni bukawaqa e veisebaki na mena me vakatawa na sala ki na ka ni bula. Se na kena vakaperitania, a flaming sword which turns to every direction to guide the way to the tree of life. Kena ibalebale, me baleta ni tiko i loma na kau ni bula, ena vuku ni nodrau talaidredre rau sa cemuri mai tuba. Sa qai lako yani o koya e yadrava tu na matamata sara ga ni matanitu ni Kalou daru veitalanoa tiko kina oqo. E? Yadra tiko o ratou na agilosi, yadra tiko na yameyame ni bukawaqa, na yameyame ni buka vata ga ya, koya yadra tu ya, koya tale ga qai mai vakatakilakila tale ga ena siga ni Penitiko. E kaya na iVolatabu, e lako mai lomalagi e dua na rogo e kaukauwa, e yameyame ni bukawaqa. E vaka tu e dua na security mai lomalagi me vakadinadina o koya e vuravura. E yaco kina, vakadinadinataki iko, o na dui vosavosa. Ya na Yalo Tabu. Sa qai complete kina na ka e tukuna o Jisu, wai kei na Yalo Tabu. Sega ni Yalo Tabu vakavosa, sega ni Yalo Tabu na laveta na ligamu, sega ni Yalo Tabu mo na meke se o ladelade. Na Yalo Tabu o na vosataka ga na vosa ni veivanua tani me vaka sara ga e solia na Yalo Tabu mo na cavuta. Emeni. Emeni, qase. Ia sa vinaka, da vakavinavinaka tiko vakalevu na Kalou na vuku ni veitarotarogi mai vakayacori tiko na yakavi vinaka nikua. Kau nuitaka ni da sa matata tiko na kena wasei tiko yani vei keda e vica na tiki ni Vola Tabu. Qase, au vakabauta da sa yaco mai qo na otioti ni noda taro. Emeni, emeni qase. Na taro tiko qo, sega ni rawa ni curu ena kena katuba na matanitu ni Kalou, ka ra na vunautaka tiko na matanitu ni Kalou, e rawa? Io qase, e levu era sa vunautaka tu na ka me baleta na matanitu ni Kalou. Ia, Jisu sa tukuna oti tu o koya. Dua ga na gaunisala. Wai ga kei na Yalo Tabu. Ia, au sa kaya oti tiko na Joni wase 10 tikina e 1, tukuna tiko na iVola Tabu. Kevaka e dua e sega ni curu na kena katuba ka curu tale ena tikina tani, o koya oqo sa daubutako ka daukovekove. E? Kena ibalebale na daubutako e sega ni lako mai o koya me mai kauta o koya e dua na ka ca, se dua na ka e sega ni yaga e loma ni vuvale. E? Se na vanua e vei lai butako kina o koya. Ena lako mai o koya na mai kauta o koya na ka vinaka ena loma ni vale ya. Ke loka tu, ena saga o koya me na basuka na loka, se na saga o koya me na curu ena katuba leka. Ena vaka kina na matanitu ni Kalou. Eda na vunautaka tiko na ka me baleta na matanitu ni Kalou. Kena ibalebale na matanitu ni Kalou na ka e vinaka e tu kina. Baleta na cava? Na yaco na gauna sa da na bula tawamudu kina, sa na sega ni dua na gauna ni moce, sa na sega ni dua na gauna me da na mate kina, sa da na tu sara tu ga, sa da qai noda cakacaka tu ga na vakavinavinaka. Kena ibalebale na iotioti ni vanua eda gadreva kece na tamata lotu i vuravura oqo, sai koya na matanitu ni Kalou, baleta na bula tawamudu. Ia, kevaka eda sega ni curu na kena katuba ko e tukuna tiko o Jisu, e kaya tiko na iVola Tabu, ena vakatokai keda tiko o koya ni da sa daubutako ka daukovekove. Ia, vosa bibi vei kedaru. Emeni qase. Emeni. Sa vinaka qase, kila ni da sa mai Emeni qase. Vakavinavinakataki kemuni vakadua, sa vakavinavinakataki iko na nomu mai wasea tiko na veika me baleta na matanitu ni Kalou ena ulutaga ni tara tiko na bogi vinaka nikua. Pastor Misa, vei ira ga na sema tiko mai na bogi vinaka nikua se ira na sarava na video oqo. Na rawa ni dua ga nomuni vosa ni veivakayaloqaqataki vei ira na bogi vinaka nikua. Ia, sa vinaka qase, vei keda ga na vakarorogo tiko mai na yakavi ni siga nikua, vakavinavinaka tiko vei kemuni nomuni solia tiko na nomuni gauna ni rawa ni mai vakarorogo tiko ena vuku ni porokaramu e dau vakayacori tiko ena veiyakavi kece sara ni Siga Tabu. Kila ni ulutaga oqo keimami sa mai wasea tiko, e sega ni baleta tiko na isoqosoqo lotu, oqo e baleta tiko na ka me baleta na matanitu ni Kalou. Dua tiko ga na kena gaunisala me vaka daru sa rogoca tiko ena vuku ni veitalanoa ena yakavi ni siga nikua. Kevaka o na sega ni sucu ena wai kei na Yalo Tabu, o na sega ni curu ki na matanitu ni Kalou. Ya na ka e tukuna o Jisu. Ia kevaka o lomatarotaro kina, se na so na ka o na via gadreva mo na taro kina, sa tiko eso na naba ni talevoni sa ra biu tiko yani, ena rawa ni o na veitaratara mai kina. Ena rawa ni o na saumi vakadodonu se o gadreva me na yaco na veiwasei ena vanua o tiko voli kina, era tiko ira na veitabana laki eso ena domo ni veivakabulai tale ena vanua era na tu yani kina ena veiyasai Viti, na veiyasai vuravura, na vanua ga o sema tiko mai kina. O qiri mai na naba ni talevoni qori, era rawa ni ra na gole yani me ra na lai wasei vei kemuni na nomuni vakatataro, se draki ni bula cava ga ni tiko kina, tauvimate, se cava ga ni via taroga. Ena tu vakarau kina na lewe ni soqosoqo lotu me ra na sauma na nomuni taro ena veigauna kece sara ni na vakatataro kina. Vinaka vakalevu sara tiko na vakarorogo mai. Qase, sa na solia tale yani vei kemuni. Vinaka vakalevu. Ia sa vinaka, da sa mai cava ena bogi vinaka nikua. Se bera ni da na cava, au na sureta tale tiko na italai ni Kalou, Pastor Misa, ke na rawa ni tini keda tale tiko na bogi nikua ena dua na masu. Haleluya, sa vinaka. Praise the Lord. Haleluya. Jiova na neimami Kalou bula, keimami tacake tale vei kemuni, keimami vakavinavinaka ena yakavi ni siga nikua ena vuku ni nomuni vosa mai rogo rawa. Na veidaliga kece se na veimata era vakaraica tiko mai Turaga, ena sega ni tale wale na nomuni vosa me vaka ko ni vosa kina vei keimami. Ena sega ni tale wale na veika ko ni sa tala mai, ena vakayacora sara ga me vaka na veika ko ni sa vinakata kei na veika ko ni vosa kina Turaga. Na aua vinaka oqo au sa cabora vei kemuni. Na porokaramu vinaka oqo Turaga, na veivanua laki eso, o ira na nomuni tamata na vanua era tiko mai kina Turaga, ena vuku ni lomadra lomatarotaro era vakarorogo tiko mai kina, ena sega ni na vakatara tutu Turaga, mo ni na sauma na nodra taro Turaga, me na yaco me ra na sotava na nomuni loloma ka vakauasivi Turaga, me ra na ciqoma tiko Turaga na nomuni veivakalougatataki, sai koya na nomuni Yalo Tabu, ka vakadinadinataki kina Turaga na kena vosataki tiko na vosa ni veivanua tani, ka ra papitaiso, tabadromuci, me vakataucokotaki kina na nomuni vosa ni yalayala vei keimami kece na tamata ena ruku ni matanisiga oqo, kevaka keimami via raica se curuma na nomuni matanitu. Vinaka vakalevu na iyau vakavinaka oqo, ni na vakalougatataka. Me tinikacava tiko Turaga na iporokaramu oqo, mo ni na rokovi ka vakalagilagi tiko ga, cuva ena masu sega na tani keimami masuta. Jisu na vu ni bula e dina e duadua ga. Emeni. Emeni. Vinaka vakalevu qase. Ia sa vinaka, sa mai cava na noda porokaramu ni veitarotarogi ena bogi vinaka nikua. Mai na vanua ga e vakayacori tiko yani kina na veiqaravi, ena Domo ni Veivakabulai Tale se na Revival Fellowship e Lautoka, Velovelo. Me yacova na gauna ka tarava, vakalougatataki keda vata tiko na Kalou. Emeni. Sereki au mai na noqu